Next, Dinpuia. Rema, ṭang rawh le. Pakhat nei ni thei. 12. Sang zel ha rawn zuang ṭha viau. Ai, ang chiah hma mi nen Rema ha. Inchi 2 ni kha, inchi 2. Le, va ti le. Dan ti jak le. Feet 6 le, feet 7 le inchi 1. Ngawi rawh, ka jacket hi an phelh ange, hrut thla palh ang hei hian. Aw. Theih loh vang ni lovin, jacket vang khan a tlak theih tlat. Nia. Bakah a interest. Chiang. Heng ho hi zuang ve thei lo an nih hi. Zuang sang lo ho. A rit ru riau hei pawh hi. Min pakhatna nih hnuah nihna an chuh ve dawn. Rema lo zuang ve hnu deuh vawikhat chiah i theih tak phian a. Ready? Get set! Sen zai bang chu a, best boy leh best girl in an tawng chauh ang tih ang chu a ni chu. I hrethiam em? Lungzama khanin mipa boys ah khanin Robita a nia, Dinpuia Sangzela, girls ah AC Juliet. Phaizama Robita Sangzela, Dinpuia, chuan girls ah AC Juliet. 100 ah Robita Sangzela, Dinpuia, girls ah AC Juliet. Javelin ah boys ah Sangzela, Dinpuia, Rema. Girls ah Esther Juliet, discus ah Sangzela, Rema, Robita, girls ah Esther Juliet, ne shot put ah Sangzela. Chuan, pahnihna kha Juliet in a chhuak ve parh bawk a ni. Aw, pathumna an awm lo ta a ni, hmeichhia chuan. Robita leh Sangzela hi pakhatna in ni a inzat chiah a, mahse Sangzela hian pahnihna hi a la tam zawk a, Robita'n pahnihna nihna pakhat mah a awm lo, pathumna vawi hnih a la a, chuanin Sangzela pawh hi pathumna vawi khat a la bawk ta a ni. Chu chu, chuvang chuanin Estheri te, Ruatfeli te, Juliet-i te, Lawmsangkimi te ho te. Kut beng che u le. Chuanin Rema lo kal leh rawh se. Chuanin tikhan ni ta a, Rodika. Juliet-i. Chuan, tute nge la dawng lo kha? AC leh Sangzela tiraw? Estheri. Chuan best girl a nih manah pen pakhat in a. Chuan Sangzela best boy a nih manah pen pakhat. Na chhawkna ei chung pawn. In han dawng ṭha em tiraw kha. Matric exam thlenga pencil in nei tur te, scale in nei tur te, pen te maw, in lehkha zir nana ṭangkai tur vek a nih kan seng.